authority no naikolmani norok jotono sai mano. Chini Bubagrani naikolphang bai tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chwng joto lukurokni thinangni bagwi chwng kaisa scheme swnamkha, Tipra Ham, abo jotono sai mano. Aboni bagwi tini je apply khlainai rok bongni je list out wngkha, a list out wngmani bisingo tabuk norok je chini je website rijak, TTAADC ni je website rijak, a jaga norok joto details mannai. A jaga o chwng swijak tongo je 13 of this month chwng last date payment khainani. Jorani bising norok jani jani je payment khainani tongmani khlai paidi, je o je list out wngnai rok. Norok tong jodi kuno doubt tongo hingkha hingkhe norok jani jani area ni chini je sub zonal o je sub JDO tongnai borok bai thangwi norok doubt clear khlai mano. Abo khe koi jono no dam kha? Je chini oro list out, norok chini je TTAADC hamoni je page o norok nai mano, a jaga o je CIBIL score je kaham, boni hisabo clear khaijak, a jaga o je list tongnai, bo joto mano. Abono karwi tei kwbangma borok rok card nana muchung tongkha, hwnkhe tabuk nainani bagwi bahai khe. Omo chwng first lot ri paikha, tei next lot ni bagwi chwng uansuknai. Abo chwng uansugwi bo tongo je chini je bekar rokno chwng bahai khe borokno ajimung eba income source rinai, omo hai khe bo chwng uansugwi tongo. Chini TTAADC haphang belai kheno chini youths rokni bagwi tei bekar rokni bagwi kaham uansugwi. Baksa baksa borok apply khai phano manya, bumung list o phaiya hwnmani, borok khe tamni bagwi list o phailiya na, amono kisa borokno srai srai khe rwdi. Abo to je bank o tongo, je bank ni je CIBIL score, bo bank ni thangwi tino bo list out wngkha, jeta sabo capable, capable ya sabo je oro o je loan ni baksa CIBIL score hamya khe borok a jaga list out wngya. Aboni bagwi kha khlai obo clear wngkha hinwi. Tei je apply khlai tongnai rok bo je bwskango uansuknai, je bwskang jora KYC phaikhe chwng nahana hinai. Omo hai khe bo chini TTAADC haphang uansugwi tongo, tei kaisa lot o chini lukurokni bagwi chwng teibo uansugwi tongo, borokno chwng bwskango bongni naharmungno bo chwng fulfill khainai. Tabuk je nanai list kobo rok bwswk down payment rok nanai? All joto details chini TTAADC haphang ni website tongo, aro norok check khaidi, aro thangwi tong je doubt wngkha hwnkhe norok chini jani jani amchaini je sub JDO tongmani aro thangwi norok kwrwngwi mano. Tabuk borokni je payment khaijaknai aboni khe jora khajak da tong, omsokni bisingo ma rwnai rok? Aboni bagwi saklaimung tongo. Tini o phainai 13 tarikh ni bisingo borok payment complete ma khainai, aboni yagulo hwnkhe chwng bwskango dakti dakti no bono chwng chini khajak. Bo thaio bo jaga thangwi payment ma khainai, bank o da thangna nangnai? Pura details ya tongo, bo bank o mane bo payment khaina nangnai. Chini TTAADC haphang je website tongo, aro jaga clear wngdi, aro thangwi check khlaidi. Tongmo jodi aro jodi no doubt wngwi tongkhe jani jani je chini ganani office o je sub JD office tongo, JD office o aro thangwi no kwrwngwi mano. Kaisa Facebook o nukha je website ni list o bank ni IFSC code chaya hinwi rijakmani, abo khe bobo hai chara? Acha, abo chwng check khlaikha, a jaga o je type khlainai bo mistake khlaikha, a jaga o triple R tongmani, aro triple R ya, aro double R tongnai, abo haino hai chwng kisa chini TTAADC ni je page, a jaga o chwng clear khlaikha, a jaga o triple R tongmani jaga o double R wngnai, abo clear wngdi. Tongmo jodi no doubt wngkha khe haino ang kisa request khainai, norok kisa chini je website check khlaidi, wngya hwnkhe chini sub JD officer bai thangwi kwrwngwi norok clear wngdi, kuno doubt ta. Online khainai hwnkhe o je naharnai holder bai da o account no dana nangnai na alka tei je bai na phone account tei? Online no? Mane online tabuk rang auto nana bagwi rang dakha. O account number bai dana nang na alka number bai da phone do? Je applicant tei bini je bung bai na o ma khlainai, tei registration bo bini bung bai wngnai. Hingke tabuk jodi kuno doubt wngkha khe haino hai repeat khe binai, chini sub JD bai kwrwngdi, hai khe bo chini JD officer gana tongma bai kwrwngdi, doubt wngkha khe tobo kuno confusion. Koite rok kono bagwi nang? Mo chwng immediately no je 13 no payment khe hingke, chwng dakti dakti no o month bisingo no chwng bagnani chwng uansugwi tongo. Je bwskango chini program tongo, jemon chini Maharaja Bir Bikram achukna sal tongo, tei 23rd August tongo, special program o chwng omono bagnani kaisa chwng bwkha chongjak tongo, chwng immediately amo saklai mano. Area ro koita rok collect khainai gari abo hai? Chwng chini je tongmani proti saklaimung tongmani proti village committee chwng kaisa khe rignai tongmani, phiyaba baksa baksa village committee omo hai tongma je bongni CIBIL score hamyani bagwi borok reject wngkha. Hingke bwskang jorao chwng omono naio je teibo chini lukurok je nainai, je nai tongnai je o je auto no nai tongnai borok bo bwskango chwng uansukwi tongo, bo mobile bo chwng teibo chini next round chwng borokno opportunity rinani. Kaisa village o kisu je kaham phano tongdi, kintu borok dui jona rok ba tin jona rok je joma rwkha hwnkhe aborok khe select rok pora kongma abo. Jehetu quota tongmani ba, chwng limited quota jemon, je tabuk je sakhlai o quota ni bisingtwi nwma rwnai hwnkhe chwng aboni bagwi no chwng proti village committee no chwng kaisa kaisa khlai limited khe no limited khe ja. Next time o chwng teibo chwng borokni bagwi je maya rokni bagwi bo chwng kaisa borokno chwng opportunity rwna bagwi chwng uansukgo. List o nukjakha baksa baksa borokni hinkhe kainwi rok allotment wngjak hwnkha hwnkhe eko. Kainwi abo typing o mistake wngmani bagwi abo wngkha, abo chwng correct khlaina bagwi chwng order rwkha. Hwnkhe khorok bwswk rokni total list o phaikha bumung? Tabuk je chini website almost chwng je CIBIL score clear wngnai rokni chwng almost list aro chwng already place out khaikha, aro norok check khlai mano. Ang kwbang tabuk kok tamo kwbang baksa maya khakoi tongnai rok tongo, kwbangma chini maya joma rok amo hai tongnai rok no. Na, khakoi tong kwrwi. Chwng chini bubagra, chini honorable CM, chini joto lukurokni bagwi uansuk samung tangwi tongo. Tei keboni hamyani bagwi ya, joto kahamni bagwi samung tangwi tongo. Bwskang jorao chini bubagra, chini bagwi teibo kotor, chini bagwi je manthai rokno rwnani bagwi bo chaitogwi tongo. Chini bubagrani bisingtwi, TTAADC haphangni bisingtwi chwng joto lukurokno chwng naikolwi tongo. Tei chwng o je fund, limited fund ni bising phano chini bubagra belai kheno uansugwi tongo je chini lukurokno chwng bahai khe boni income source riman, tei bahai khe chini lukurokno chini manthai sokthai chwng phirogwi riman. Tei chini main mudda to chini bubagra chini bai fight no khai tongo, chaya ni khai. Aboni bagwi chwng joto lukurokno hwnwi chwng joto kha kwrak ma tongnai, thansa ma tongnai, chini bubagra bisingtwi TTAADC haphang bisingtwi chwng je norokno chubai tongmani, omo hai khe chwng bwskango chwng norokno teibo amo chuba manani bagwi chwng jora mano. Hambai.